ketok ateng pen sai kecheklem pon mate kepale damdedet ajok havar arat atum ning kedokdet kachepaklang. Sonsi West Karbi Anglong Hamren constituency kaparlo Nok Terang pen Hamren rongsopi adak ajak dingklui pen rong lapen town adak kacheleng thor atovar kave ajok mate kememe ajok chojor cholang pen kesung pen danglok kedam kevang kesung chingtang nanglo. Laso ajok non BJP sorkar kevang pen tovar mesen ave pu chinisi iksip atovar mate black topping atovar keselam ponji aphan Rural Infrastructure Development Fund mate thihek pen RIDF I scheme pen sai paklem ponji aphan pura kedamtang ningkan 2021 aningkan Thangthang achiklo niphai 5 arni EM Mongol Sing Timung arideng pen long-e sompon tanglo. Laso aphi sai sitame klem ponlo, bonta isi manghumeme abangke keklem kecheng pon nangji adim ta kilometer 1 an bak dokailang, lapente halapu Nok Terang pen Linchika adak sitame 4 kilometer an bak ajak keding dolang, abangke klem ponpedet. Bonta halapu lakha 20 Boithalangso MLA Rupsing Teron pen abangke bangso tovar keselam pon ketanglo pura ningkan 2023 aningkan Tharepho achiklo niphai 19 arni pita ingtip pon tanglo mate ingpu pon tanglo pusi ke-ongdung arat atum pen ningje pon. Laso ajok penang an havar arat atum kaike amata ning kangsamse alamthe chepaklang pon. Hamren pen birta pangdak pon Birson Ronghang, News 24 Karbi Anglong.